Natiliw ti 30 tawen na alalaki, ng empleyado ti Maysa a lending company ti Bangged, ken kadwa na a vendor a babae, kalpasan a may pagrup anak 20 panaglako dati mapapati a Shabu, iti barangay Kabulwan Bangged Abra, agarop alas 8 idi rabii. Nakumpiskar ti Maysa nga heat sealed transparent plastic sachet, a naglaon ti mapapati a Shabu, as subject iti buy bust. Agbalor dayto iti 20,944, ken agdagsen ti 3.08 grams. Kuna ti pulisya, dagiti dua a drug personality ket agam ammo. Nabayag da nga manmanan dagitoy operatiba tayo nga talaga nga isuda ket aglaklako da iti ipinagbabawal nga daytoy Shabu, ma'am. Iti kategorya da gaya, ma'am. Isuda ket pusher, street level individuals, ma'am. Addan iti ikot ti Provincial Drug Enforcement Unit dagiti dua ken nagkedkeddan a nagpa-interview. Sumango da ti reklamo a panaglabsing ti RA 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ti balaygi a drug buy bust operation ket naiyuswat babaen iti napagtitipon a pwersa ti PIDEO ken PIO. Kanayon tayo nga i-encourage dagitoy operatiba tayo iti naduma-duma nga munisipyo tapno aramidan tayo ko mga number 1 nga sugpuin daytoy nga illegal na droga, ma'am. Encourage mo dagitoy taga-Abra, Abreños nga i-report tayo iti nearest police station. No adati ammo tayo nga aglaklako wenno agos usar iti illegal na droga tapno tikasta ket masugpo tayo iti illegal na droga ditoy probinsya tayo nga Abra. Jessica Boreta, Balitang Solid North.